sunshine away. You will never know an empty heart till once more your demands can never be. Langit puwa male malulu wasolela fasulu sulu una yo falling high be anga ela talata mai se fusia uma e fai mai la upele era wasili oelewa ai Malo soy fua, or si fufonga Samoa, Radio Samoa, Tasilima Ivatolu Amo, Se Kia Radio Samoa. Woke up this morning, the day's looking fine. Cause it's the weekend, I won't sleep and it waste time. Hey, look out the day thinking of what to do. I might just cruise the beach summer days, let's check out the sight. Yeah. Stop stalling, everybody's calling. Party, killy, kiki, and even volleyballing. Don't let your words be getting up in your day, creeping up in your way, and having a say. Time's crawling, temperature's getting higher. No time for sleeping, been needing to catch a fire. Get your kicks on, girl, it's time to play. Good times, hold on, don't let it run away. I got the summer just for healing, healing. Coming in for your loving, I feeling, feeling. Give me the moment just to let you know. This the summer, just let everything go. So let me take a level higher, higher. Spend it with your one house desire, desire. This summer love another one for me. Come follow me, we can party, party. So I elela iletayao le hasofone wa amata sekine fika. Hey, ole vaya so ingaluenga. For I say party if I ever I le rasta. ile afia fia lisi uakangi yoso ile kaaba le fasabili ile sami fa eba ufika ilano ole masinga sekiai ole pesekui ole musika pamuai le malea ua fai fai pea singa ai remalo si sekiai ole mea fa eba ole rasta fa afia fia pea si imai lo lima si masiva mai pea. Stop stalling, everybody's calling. Party, killy, kiki, and even volleyballing. Don't let your words be getting up in your day, creeping up in your way, and having a say. Time's crawling, temperature's getting higher. No time for sleeping, been needing to catch a fire. Get your kicks on, girl, it's time to play. Good times, hold on, don't let it run away. I got the summer just for healing, healing. Coming in for your loving, I feeling, feeling. Give me the moment just to let you know. This the summer, just let everything go. So let me take a level higher, higher. Spend it with your one house desire, desire. This summer love another one for me. Come follow me, we can party, party. I got the summer just for healing, healing. Coming in for your loving, I feeling, feeling. Give me the moment just to let you know.
Sister Sama just let everything go. So let me take a level higher, higher. Spend it with your one heart's desire, desire. This summer love another one for me. Come follow me, we can party, party. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia sa taitasi. Ua au mai mo oe ona o le langalanga mai a le talofa voucher. O te whaatalofa i lo tātou atunu i le tawalunga o ngā ruenga o tala mai Samoa. O le ua whaase ese nei ma le tofi te whono. O le komiti whaatonu o le whalaptonga o le whaaputu ngā tupere rumana i minui o tangata le nupi wha. Le sunga papali i panoa tawita moala. Ai ua toe se e ane le tofinga e tau ave. Ele ofisa siri o le mtanga aluenga o tupe ale malo. O wha maoni mai e le minstar wha laptonga le fionga lau timu ia a fua wele se va ai. Le wha mautu wai se wha ai unga re kāpeneta le vai o senei. O le wha se ese o papali i ma le tūlanga te whono. Ai ua se e ane a vea o se sui o le komiti wha tonu. Wha lia le minstar ua mafua lea wha ai unga. Ona o nisi o mata upu le loto i whale o le wha laptonga o le wha putu ngā tupe. E peo se mata upu wha le tūla whono ua tua i aire nupi whai se tangi o se suar company o le Digicel. O nisi o mafuanga e peo na wha iloa le minstar o wha sea mai nisi o le ufai ngā ruenga o lo o atu i le kāpeneta. O se temo re tausanga nei e mai aire te mingalue wha kon karate o le sa avea ma te whono o le komiti wha tonu o le nupi wha. O wha iloa le wha msinonga maua lunga ili na wha i unga ili tālu sanga na wha uruatu le komisina o whainga palota. Mo se wha sino ala i se teimi wha au popo. E te pena aide whainga whirifili ngā wao le tunu. O lo manino le leina e tasi o le tūla whono wha vae. I le vaenga onos fulwha. E te tau na wha tino le isi palota tere i to tonu o le tolu masina. Mai le aso e wha tu ua pe wha ta apea i le whono au au whai tūla whono. O wha lia fo i le wha i unga. O le anganga o le vaenga o le tūla whono wha vae. Ia whaatino le whainga palo tāo au i te tonu o le tolu masina, tusa pe ua mae a le teimi whaatulanga ina o le paia inga whaapale mene, po le tūlanga wa tūla i mai nei, e pe ona whaamuta le paia inga, e le i mae a le lima tausanga. O se isi ngā ruenga se paia inga o so ai a le pale mene e pe ona whaailoa, i le whaai unga, o le sila lea ia inga o le whaavae ma le tūla whono o whainga palota, i vaenga ua whailo ai atu ngā lunga o le komisina o whainga palota, e pe o le ono masina e te pena ai le whauruina, o sui whaatutu, ma le ai inga o le whaavae te tauai o na whaia le palota au, i te tonu o le tonu masina. Ia le li ua, mai le whainga whansinonga, i stai a peta ko muimutai peo ia le vaenga o le whaavae. Ia o ngā ruenga o mau, le vanga penga lo kisang ka penga le tolu masina, ka penga po e whamasina ma le afa. Ia, o le kalsanga malu tua fio me le ska. Wa le ka le ska. Ia le fenga le ska pa lo pa le mo. Atura ngala le wa ia wa le tol masina o le ale fa tonga le ia. Wa le sulu le fa pe isu mai le bit me le al ma. Se sa uno i te pena ngala. Ia, o le kalenga ia le ngave fo ka punga de lo fa inga masina ne. O le mau le so ba fa inga masina ka punga lo. Lo mo winga ko lo va so le ko. E sa ili ai le fasu wa fe ka le le skal te bi le bo di ma su ku pa se sa lima o valu mo a o team reserva ya fai rola yo le pufi i fareka ai le hora fe col mauti pepe solo wa te fai ia ma i le pufi la fai i le vai mamu ia ka sela mal ma ko ofisa le ka kala ka sela ma sa vai la fai ko centro pufa sa va kulia ko la le ko va sole kuli mo le trate le ska
E mafuani me fai yang nga. Nakakala me ale skala me la sovalu apelila kausanga le ngoma vai. Ya wa ako kausanga masina yongo pe ya la kakala le skala fai yang ala tu. Al kakalo nga o pakalia la kule suya o ele se me le na me alo tutu na fa sitsen matanga Samoa. Ya o afio mai ke le skala ya ma afio ma fa no ka lo pakali suya ele se me le na me. Le komesino whainga pālota le fionga to le afoa tu ia felolo Alexander John Stanley i sono finangalo ina ua mai ona au mai le whaai unga a le wha amsinonga maununga. I le wha mautua i nei o le whai o le isi pālota o au a le atunuu i le whaai unga o le masino o kuso. O le mamoli atuai o sui wha tutu i vaenga wha upu whai. O mori mauina i tā penanga le pāti e pui pui a ia te tau tangata. Le wha se e tuanga luai o se tasi o tina sa tau veina le tofi fai pule, mo le tu malo nganga i whamaunga nu mela mua, le toa whawhai malo toa kika i e maima stawas a kau. O le a le tau wā, ai wa avele na langolango i se tasi o sui whatu, wa tusi au i eile tu malo, o le toa whatimu Jakopo timu. O le stofi na mamori atua i le vanga whaupu whai e pui pui a ia te tau tangata, lea sui whatu mo le tofi whaorioli, o nganga i whamaunga mua. Ma na whae do ai le wha se e tua ngalu le tō whawhai malo toa. Ma whawhetai ai le te tai o le vanga wha upu whai. Le sunga atu i le epa lupe sori ai sa i lele maria le ngaoi. Le tautua le sa avea ma whai pule o le tu malo. E peo na sa avea i ma min star ka peneta. Mo le mta ngā ruenga o tina ma ta mai tai. Wha pea le mta ngā ruenga o le soifua malo loina. A o tau ave le vaenga e pui pui ai a te tau tangata le pūlenga o le malo. O lona ave ai ma min stau le soifua maloloina, na whenga i ai ma se lui tau tele, ina ua pepesi le wha mai mi sela e peo na sila fia, le ana whanu ai ola ma soifua e valu se furuma le tonu. Ai na soso ai ma le pipisi, o le wha mai ma tau tia le COVID-19 furuiva, i le tau sanga e lua afe lua sfuru, a o lumana i ai le palo ta tele o le tau sanga e lua o lua tasi. I wha maumaunga lo wha ilo ai o le palo ta le titi a nganga i whamaunga mua, i le tau sanga e lua fes fulfa, na urua i pale ai le tō whawhai malo toa kika i e mai mastawas a kau, i le tofi whai pule o le pāne, mene. O lea palo tala i titi na mafua mai na ua tu malo le sa avea ma whai pule, o le tu malo i lea vai tau, le tō whātu i loa to e ulu ani te lea tu i loa. O le palo te tere o le tau sanga lua fes fulwono, mo le lua fe lua tasi na to e whiriwhiri ai whai malo toa e lona i tu malo, se ia o nei na whaase e tua ngalu mai to e tau wālea, i le whiriwhiringa a nganga i whamaunga mua. O le ua whaalau i lo alo ia nei le whaatu ina ai o le vaenga whaupu whai fau. Wa whae ngoa ina o le Samoa ua poto po le Samoa Uniting Party. Ma ua vea i le urua i pāle mia ta maa tai o le atunu umona te tai. Le fionga fia mea nao mi mata awha. O le whale tali malo le Sheraton i apia, o le no fuanga lea na whaanga solo ai le sauninga e whaalau i lo ai. Lea vaenga whaupu whai o le atau vai le pāle mia. Ma min stau le kāpeneta o le malo tausi. E au fiai ma le sa avea ma whai pule o ale i pata i tū pā inalo. Na whaase e tua ngalu ma le tofi min star. O na morianga sori tū la fono tau tāwale hafi. O le sunga li whai whautua ina o lo tausinu i le kālesia e whakasa. I le aioni ue i pia, le sunga efu seu manutafa na taitai i le sauninga lotu. Lau fionga le. Pali mi tausi o tātu o tunu. Mangana kāpeneta. Le paie o Samoa o poto i le nei tai a fo. O le mamalu o le nei save. Se le tue nā tia ma le laina. Tulanga ui ai o tātou malo. Le langa o whāta ape ina. Ia po leo o telepe. Pe o upo le nei aso. A telepe i le e tue fausi ina. A leo o whanau mai ai le nei vaeng whaupu whai o le Samoa Uniting Party. Anga ua, vai a i whainga malo. O leo ma tusa le futia ma le mele. O leo ma tasi fina ngalo o le pale mene o le tātou nu. Nā leo se mea fau. Nā leo se mea fau le ne mea. O anga la mai o le soifuanga o le tātou i ai. O nisi taimi e fōlinga ai o le fauseina. O le telepeina. O le telepeina.
ili e toi fausi mele ya avele nei vaenga fau kufai e fale leia le maloa fata api api ia tu fastasia le atunu e peo lona manu lauti lona ngoa le Samoa Uniting Party ia tu fastasia i loto mawalalo tu fantasia i famaoni ma le anio tonu le atua ia tu fantasia i le onsai ma le fialfani ma le famoe moe le atua ma luna filangala e faile ma fasinoala o le loto maulanga na so o le sauni ngā lotu ma le saunu ngā utua le teitai o le Party Fou le Samoa ua poto le fionga fia mena o mi mata afa tatou talanoa nei le feʻau leneias io e talo fai malepe ua o ena fesilingia po o lava le upenga lea o le tatou tu ma le tatou aganuu e fusia ai pe tatou e o le mea e ua tausola ua avea ia whainga nei o whasalanga hoi lea o le social media ma le Facebook a me whapena ua whatupu ai se whainga ua hoi lea ua tele ana alia i mai ua iei se manatu ua iei i le saulotonga e whaaria i lava le manatu o le tangata ia le tua o ia mai ai longa e o mai ai ia ni lape o ni fasana ia ai se fataita ingol tatou tumala te lo e tatou no u fasana tanga to la to u la to fai media au te mana o le sipine na e moli mau mai ai le ai o le ai tau fi le mai a tatou no u le ngā i mwhai pui tau pui mai i le mea lea o le tatou wola whetau si ai pa Samoa whealolo ai tau si fi le mua tunanga whapea winga tau sivi tatou te mita ai tatou tunu wono fsiringi a fo i lo tatou wola whatou tua mele whapea o Samoa whawai le tua o le mea o te pupore ai talu no fai pule man o te tono le mauta se asi mai nei se fai pule ia se mata o siri o le tuspa ia o so mai no te manatu pe sali e tau e na lu fai fiapo ai tu por kiki ia ai maniti tino i le whao ngā o le suafo le e mo mori ai ni manatu o le tangata la vai mai i lo tangata whatua tua a o le whaipuri e ese lo whiwhi i le melea i to tonu o whai o le whao ngā ina o tātou whatua tuanga e una i ai ni mana onga whapurikita le teitai o le vaenga whaupufai o le Samoa o poto po le Samoa Uniting Party le fionga fia mena o mi mata afa o lo ieri fuafuanga le teitai malana vaenga whaupufai o le awha alau i loi se teimi e le o toe mamao ona sui whaatutu malana anavatau o le awhina wai le whainga palota au le tātu usinu i le masina o Aukuso o le tawalunga leo le ngā ruenga o le nei vai aso seifu Hey, hey! E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule.
O alanga upu mamuangangana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O ainga Samoa na mua, e whapele mau o se ainga Samoa, e au fiai i lantou nei, o le matai malona whaletua ma le la whanau, e au fiai fo'i ma le au ainga. O le au ainga la, o le matai, e au fiai tu ainga tangata nei, mua, suli tu polata. O suli tu polata o ilantou nei o tangata moni o le ainga, e tā ua fo'i o suli tautoto po o tama o le ele. Lua, e iai tangata e tā ua o suli saotā. O ilantou nei e tā ua o tama fai. O tangata fo'i ia na vai tama iai e mātua po o matai o le ainga. O lona winga, o ni tangata ese, ae na vai tama iai tangata moni o le ainga, e fai mālantou whanau. O lona tolu o suli tu polo, o tangata nei na ala o nao o antu i le ainga o na o le fai ngā vā po o nofo ngā tane, e tā ua lantou nei o mau paolo o le ainga. Ma le lona whā o suli tu pea, o tangata la nei o lo ono nofo i le ainga, ona nanga le lei iai le matai po o mātua moni o le ainga, ai leo ni tangata moni o se ainga. E au fia i tangata nei le isi la fonga o suli whaawo. E masani i aso na mua, sa au sange nisi o aina, o na avatu ai lea o tangata ia, e wha aina ai le ainga. Ia, pe ona uatangi atu fo i le fia maua o se fasi fanua po se ele. E no nofo ai ona uale to e fia o i o lantou ainga moni o na e mamau i tua. Mana tua, o tangata uma nei, e la vevea uma i le au ainga o le matai, matau tuai, paulona. O nisi o suli tu pea, waola e whanau ma ua lantou lei loa le vā ma suli tu polata. Ma fia whaoa i loa mea tō tino le ainga o loo no nofo ai. Ia, ele lei fo'i pea e mātala i le nai tu ina ne i malamane le tae ao, ua moe le kamela i tutonu o le fale ie, a e moe o e ana le fale ie i fafo i le malulu. O a inga Samoa mai ana mua. Manuia lau whaasonga le nei asu. Tā alofa Samoa, wau le nei o kāsu ti alu, a wale suia le ngila o le kio. A eva mai i le se furu lima iwa kolu, a mo. Radio Samoa, Vevela A. Ole na ua mawhai ona whaafonga le tātou tenu le te whaasalawina o tātou tala mai Samoa pe ona yele ni vaenga le fiafi ia ma le tawalunga o le tautua le tau whao tangawaya tipi au tangawaya mo le tu whaatasia o tātou tala ia wala whafoi le whaafonga mai le tātou tenu pe ona iai le neva yaso atoa ia me se foi le unga o le neva yaso te mo se si ona whapoponga ia pe tātou au lia le tau le vadu le tau le sunga fua o le vai yaso asau i le pule whaaso so o le tātou matai siri le langi o le ate te atuelo tu sui fua le ngata folio so matawola ia wala wafoi ia a tātou tala pi o na masani ai whatase ma le tautua se usu ia asiava atonia tuipea ma le tātou porkalabe le na o le maufa sa momoni o le nei foi vanga le fiafia ma le tawulunga o le nei foi vaiaso se ia lia foi lona asunga fua o le vaiaso asau whafte foi le sunga ia asiava atonia tuipea ia mo le whaleoina ma le tūwhatasia o le tātou porkalabe le na i le nei a fiafi. Ya tātou talala napi ona ia le whaafonga mai le tātou tenu ma le tātou pālota e paku lava le tātou pāloka i le tolu masina. Mai tau atu i tātou tala mai Samoa toe fast furulua fe tangata li whaia le listala no winga ta ua te le whaia le listala mo tātou ina ia manuia ai ma le tātou whainga pālota ia mo le masina o au kuso wa tātou angatu iai i le nei fo i a tau sanga. Pe ia lau te tiro te aso luso marfitu o le masina le nei. O le aso muli le nai whangatai ia le tātou le stala ia ona whangasolo i folia ia o tūlanga le tau whainga palota mo tātou i le lumanai ia au kuso. Ia o tātou tala na pe ona iai le nei fo vanga le fiafi. Ala kako se aku se va inga le tātou tala le tau fo i mai ia ona tātou whanonglongo fo le tātou musika se fifuloi o le nei fo vanga o le afiafi.
Fatalo le utala neo le tamu le so le aso atai au mo au kilani nei. Wingo le tamu le so e au o le nei aso e iai nai timu to ulu mai ono mamafa mai timunga i le awa uli. E angi mai savili mai matu fasolo ina angi mali e mai sifo i le nei aso. Vevela fa mawina mo le so e luas fulua tikeri ma le malulu e se fulu fa tikeri. O le angoto ifo le lai le afiafiana nei i le ono minute te ai le tu lai ono. Mo le aso atai au o le ale lei mai wingo le tau se ivanga na ai na iau e ufitia le langi i le taiao. E angi mai savili mai sifo fa solo inangi mai saute. Vevela fa mawina mo le aso a taiao e luas fulu tikeri ma le malu luas fulu tasi tikeri. O le aso e le lai le toi luas fulu minute i le tu lai fitu, ma o le angoto ifo i le fa minute te ai le tu lai ono i le afiafia taiao. Lautala nau le tau mo le soma le aso a taiao. E ale na o se vainga nai le talo taubo tatou le ne fuivanga o le a fiafi male tautua le Radio Samos Flima iwa tolu a mo whanga solo i ea fufuanga whaisi palasio le timunga mo tatou le ne fuia fiafi na winga ia umase se lunga le awala pisi fo lunga le awala vai tete i tatou ni te fo le velo sa o luo tatou wanga tu fai ungo le niva yaso au ni to e ki ngalo fai ai ti ngalo ulu ti ngalo mafufau ia ono o le whale tonu o tatou lunga le awala ia au fo i te tu i lau sao a ia va aimo mua lau sao nga le mua le mesili le nama tau mo tatou ia mo le whai ungo le niva yaso ono le ua faisi lo lo wan tu langa le tau ia le ngata foi lo savili ua malulu ua sawi markimu ia matulanga whapena luna winga e taua lau fai tete lunga o le awala ia pe ona ye tatou le nifu wanga le fiafi male tautua le Radio Samos Flima iwa tolu amo ia sikako aku sinkako pese le sikako se mai ia whanga solo tue folea niso tatou musika Sophie Floy male tautua le Radio Samos Flima iwa tolu amo le nifu wanga le fiafi ia e whanga solo ia iau fufuanga ia ile mahe ayo fe au mkaluenga ale tatou tenu ma lor se fumarui na wa lus fulu lua minute o tele tu life itu la lele oe inu ole basa
malita ina ole sua le palua va male sulla tonga ia manatua Tupula ngatala voine iaso Semana ufa alia li malu Ayati le fa asamo Awana ole nanu Fa amole mole show te filo malu Ole tu file te ne samo Ayana lama lama le taina ole sua Le palua va male sulla tonga Manatua Tupula ngatala voine iaso Kasemana ufa alia li malu Ayati le fa asamo Awana ole nanu Fa amole mole so te filo malu
Samoa tula mai mai ato aletai mapipile mu Samoa umana totapi eleo se atunu taliola Samoa talento e pia oini polonga Samoa talento e pia oini polonga Ole si fonga mancha ngo fiele na so ya sila the man ni disi na wana fatu ngo fole wa fatu asau ni tua ya mole manao ole moli manao mol si tatu tinu pelo Samoa le tinu tofi ele o se tinu utaliola a olo lo matu le tatu fainga palota ole nei fo i te usanga ia ole moli manao le awala mele so ya sila the man Fatasi matato Samoa ia tato fifile mu malol fatu malo fo ile ngalue ya ma ya hala fo ngalue ngasila lo fatu mo lausa mise ile to uma sa ngalue fatasi tuina ya le tato pese fatasi fo mo le tato MTV pe ona ye fo le nevanga ole fiafi ina watula mali tatu temi le wanti le wa tele titi le afo le fiti wa manatu ya wa mafo mali temi familianga la sfanam la soifua motato ile nei fo ya fiafi lona aso ferele tolu fitu tanslima ve tolu le tanto leina wa tala tumo oe ya te vala au mai ya ma modi familianga malo fanga ya ole aso fanam la so soifua au talia sitato vala au fa Tano fatu ya Mika Yona le mafuta mai Tesa lala tenga fua manorsi fumanuia Tano fatu fo ya Neta Ponenski le mafuta mai le tanto tunu Samoa Ya pia lo kika ufanonguno kulela sa lela ka mo elo kinkiki de paloka Iyo Seng yali yani tone savusa Say fua manuia Amelia Mikaele fa taile fa tasmai Fa filoa ima fa tano fatu ngalwa file au pepe manorsi fumanuia Ya le ngata fo ile fa tano fatu le tanto por kalame ya tina ngawang le mafuta mo le tanto por kalame maloche fo mo tina le au pepe piliane se uso Cecilia tu ngamala alo fatu fa tele fantasimai ile nei fuvanga ole afia fimale tutua ale radio Samoa se fulima iva tolu amo sala la salo se fumaria ya lo fatu mo otole nei vanga ole afia fi Ramale mo fa tele fantasimai le nei afia fi lelai ola laina o tatala tumo oe mo le familianga la sofana mo la soifua ase o sa ilia tu pe ese tanto imeli ya ilungo le tanto familianga la sofana le ni ya fiafi tanto familianga le tunu mai tau le ni ya fiafi mai ya pele fa lili fa manuia tu le aso soifua shomato tina peleina akenese mai la tanto pa u fa lili ole so wa ato yelo na valus fulu maritasi tausanga ya ole alofa le fatua ya oia ole ali moia vivi ifaya e o mato loto ile ali ono lana tausinga malana puipuinga i lo soifua mam ole aso fo ina faya yova tatu te fia ma oli yai opo fo ya tavita le fai salamo lau wanga ngae fa manuantu ya yova awae le lei oia fa vavaulava fo ilo na lofa avela ia le vi inga male fa fetaile li ono nei tausanga tele o ia foai i lo soifua a misele manosi maleola maloloina fa fetaile tu singa mo i matou le fanau fa fetaile fautua male tatalo i le au noa ia so uma matou te tatalo ia sanga tu mau pele lofa mal famanianga mai le li mo oile soifua ia mai ia maua nisi tausanga se tele tatou te mafutai alo faanga o lau fanau fa big great grandchildren au se talia mani usila nei we love you always mom fa time manu tele le vai son ngana Samoa ya ma ya pele ya male ainga le nei fuivanga ole afiafi let's celebrate good times come on let's celebrate
Le lei fabodianga lo tenu mai o malanga la wala aulea le si fabodianga lo tenu mai eta u mai le fa'atoe te tu ave foi mono fabodianga le aso soifo a inga feresa foi mono o mangele via le tu ele nei tai fo ona wa ulia mai o ele fa fine lo luas fumbalitasi le nei ia o tausango lo wolanga alo fangia le tua ia manuia lo tupu e ma ia avea oe o se mea whangaluenga le tua le lumana ai o alo faanga na ma ia maua ma e seta ma le whanau i mesi rau i mangele manuia tele lo wanso soifua ma lo wanso whanau ili nei fuivanga ole afiafi le lei se yo te siakia kulvanga le pe yesi se tanto famdianga la so whanau ale ai alo nunga le pauna na ia tanto wanso whanau le utanu mai e tau le nei fuivanga ole a fiafi ia ma le tautua le Radio Samoa se fululima iwa tolu amo. E ala lei nal paula nai ya tatou faunianga las fanau mala soifua le utanu mai ta ule nei fuivanga le fiafi ma le tautua le Radio Samoa se fululima iwa tolu amo ya mai le Radio Samoa ma le pulenga ma le aufengaluenga ruia telo te waso fanau ma so soifua le nei fuia fiafi pa feroi mi fa talo fati ya West Sister pe ya sa wala aule sa talofa hello ya le aila ya le tu tam fai me se taimi maruia tele nei foi vanga le fiafi
na umie oi po se siolo ai nga se so ani tau fe malanga inga moni usila. Imata au po pe yo le vitamin no fana u po ngaluenga. A fai lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iaila na laisene. Ma ua silia ma le se fulu 5 tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o sosoani iai Ken, i mata upu tau fe malanga inga. E au fia ai mata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iane le mato Facebook, ma le upenga te whailangi i moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ia Luisa, i le oiva, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se aunanga family noto mai le kampania le City Car fua tusi tasi dua lua Lincoln Road Intersend. Te maua iai le tele o tawa la poa ban e o foi tatu tawa la iti. Tadia foi la tau fa le tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga ia tu le 5 fe tala. Te sota imai ulungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o waliwalu fitu lua. Pe amana mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Car.nz. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te fio mai ai i le Shine Dental ai e iai inga whapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whapea Wins Quote i le Shine Dental. E whaia fua whatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se furulua i le se furuwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nipo i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 555 Great South Road manukau pe bala aule lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Malo soy fua, o se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwatolu amo. Se kia Radio Samoa. Le watu la mai le tatu temi le wanti le nia fiafis fulu 5 minuta na talo le tula e valo. Tal valu ia o le tanto por kalame pe ona masani le tanto tutua o le tatalo mo oe po le pray for you pe ona masani ai a tanto por kalame ia fiafio so frele te tasi ia ile tutua fo ia naitina Salome Mitro moele ngata foilea o le tinaya talo sanga se yuli politi watoa ma le tanto por kalame na o le tatalo mo oe na ia tanto fasil silanga le tanu mai ta o le ia fiafi ia o le taina le tuleval. Mau filifili ma le tātou tusi o le songa, awa ne ngalo sau lo mingo le tusi o le songa, whaatasi ei ma le lolo mingo le vau filifili, e mawai whalu penga o Samoa i sisifo tutuwila mamanua, o nisi o tala tu o Samoa, o ala ngā upu o le matafa i oi le matai le whainga o le whaala vlave, e pengi o le whaapoiponga, o le maliu, o le susinga o ainga, fesila whainga o paolo, si i whaanoano, wharangingo e kalesia, ma le tele o le ngangana whaanoano. Fitus futa lalo na tau na le official lava le Radio Samoa le tolu pantolu on Hope Avenue manukau e te mawai mo nisi fa matalanga vla au le lua na lua tansilima i vatolu lua na lua tansilima i vatolu pe tanga iane i le shop Radio Samoa toko daren sete fai mayesa oka ainga i faletoi vai ngasa putai santo paitea Mātou te whaatolo watu Samoa i lau whaafonga anga. Au le nei lava whaasile silanga e whaasino tonu lea i le mafutanga. Alo matama whanau uma le tātou ainga i whale toi vai ngā santu paitea. O lo alala mapapa au e so o sei tuo au kilani nei. E whaapeone a whatanu ina le tātou whaamoe le aso tona i nei. E le tūla se furu ma le lua i le woli. E tano atu ai man le whaano tele a whai e te tau mai i le ainga. Fale toi susu mai, a fio mai tanto mafuta fatasi le aso wato faina. Aso fitu masine onolu onu 5, o le nofanga tanto te mafutai o le valu Land Row i wei Melfu Manrewa. Monisi fa matalanga fa so tai le onu tasi, o valu fa, o iva fitu valu. Onu tasi o valu fa, o iva fitu valu po le onu tasi, lua na lua, iva fitu o tolu. Onu tasi lua na lua, o iwa fitu o tolu. Sa inia le nei whaasile silanga a siata nu au sala, ma lau tafi sina pante o le tete i fono, ia le tātou whaasile silanga le nā wha fitai.
These days people Ela lei manatu na le paula na ne tatu fasil silanga lewa tanu mai tau le ne foi vanga le fiafi ya male tu le radio Samoa se furulima iva tolu amo ya mo nisi foi la tolu fa pena fa tunu ina la tu fonotanga ya le ngata foi do proclame fa nga solo ile fai ungo le ne foi va yaso ya woni ngalo ya te oi ya na ivaenga le na pio na yai le nei foi ya fiafi male tautua le radio Samoa se furulima iva tolu amo ya male tautua pio na yai le nei vaenga ole a fiafi ya nisi vaenga te fia malamlama atili ai wani ngalo ya te evala au mai le luo no lua tansilima iva tolu luo no lua tansilima iva tolu ya ma fa so tai mai ai inisio vaenga molo si la fia fantalo fatu se uso ya Weta susta le ngata fo ile pele fa dili lungo le tato YouTube channel ma lor se fu manuia pele ya le ngata fo ile Amelia Mikaele lulua ya li Luisa fu mono ayuso fu manuia lulua ya li fa tel fa tasimai fa talo fa tu fo ya solo so faneru le mau malitanto por clame Cecilia tunga mala alofa tele mo auto Dia seumur Levia mahari Levia fantasi Ia awai semua
Mama soama o hauta kosi sile manawi Lauti fai moana la ute mane le fili otama Sao sa ili upolu sa vai mahaponena Auale ai se fuona o teta wena Talu ai lo fa abane ila upenina Olo susu mai ile motu o tutuina So we all Monobe say tell my boy say your oh Peter lava watasi July lela jama fau Oh, io le pure faccio per ora Yamalutia Ivona alofa Ota ora Fa per poi Vale tele o fa How so Temusu nei bobalulu wata Male maselina nei ave Valasele mutu Nei pei le vuole pea Ma lei Te togile mo Ausiona hafa Ua e oku Lesine o oku Te yanana Fai mai o satana Le tumu O fatu So humanatu Maya, o solta ofite o favore Madre tua, la tata toga, sei oi de oggi So we all, oh mother man, say tell Oh yeah, eu sei se vai Oh Peter, lava watasi July lela Jama Oh io le pure faccio Lucia e donna aloha o taola fa per poi vale tele o fa au so
Salofa le tanto por kalame ya sina leo ma lor se fu manuia sina leo lungo le tanto YouTube channel ya malito tele na ya tanto wo mapa angalo fa pena na mafuta mai ile nei vanga le fiafi ua tasile minute wo tele tu le valu ya le fo matai watu ya fantasi me fo inaitina awali tanto por kalame le talo mo oepi ona yele nei vanga le fiafi o melea ya tanto fata wo le nei tu lamba nei minute tanto te si mai e tuai lumo le tua wau kako. E kako ke marolosi ya e iai ale teimi o le tausanga. E a fia i tātou i mai o le tino. Rona winga. E tātou te le se laupa sene o mofo i le telo teimi. Ia o isi teimi o solonga le lei ma makua i le lei le maftanga. E iai fo i ale teimi. Ia e iei nei wha fita auli. Ia wha pena o na fia i tātou le neso i fuanga. O le melea. O le taua la o le tātou por kalame o le tatalo pau le o le ki tātou te tui nātua i o tātou whawhita auli a meise o a tātou mana onga i lumo le tua e alai le tatalo. Usima i al whafonga tatalo moe. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue sao ai mai le malosi o le itamai lo anganga famanu ma fa fetai o le atua o le vavau na te mau oe si ia e lo leo malanga elelei oe mea uma moau silafia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu bua pea o lo lelei fetai o le atua o le vavau na te mau oe si ia e lo leo malanga elelei oe lo uanganga
ole atua ole vavau na te mau oe si ia e lo leo malanga elelei Talo fatu Samoa ila ufa afufonga anga ile ne yafi fa malo le soifua maua ma le langi ma ia la silasi ole ufa afufonga o mafuta mai le yafi le ngata New Zealand nei Samoa le Pasifika ia ma le lalo langi atoa ai fa talo fa apitoa atu yo tatu tamama tina matutua fa afetai mo lo o to soifua talo talitonu o le atua lava le tali o tatu mano uma ia ia lo mai Samoa o salo me micho moile nei so sanse yuli politi o ato talo fa Samoa ma se fa au ponga o le tato o polo kalame o le tatalo mo oi haleluya amen tato fa lata atu ile tua ile tatalo ya awale fa unga mal fa manianga mo tato ile nei ya fi Samoa haleluya le langie wai maia o talinga ona o tala tuai lea le lalolangie falongolongo mai i upu lo ngutu o lau mata upu le tuai o lo ngutu o lau mata upu e sisina ifo ia e pei o le ua o lau tautalanga e tuto ifo lea e pei o le sau e pei o timunga i le vau mua e pei o wanga foi ile vauiti awa o te vala au ile sua foi ova ia o tovivi i atu ile sili ese o lo tato watua o ia o le malama e wi lava ina vale lese malanga e lese se ai lava e le yai se leona e le alua ai foi se manu fe ai Elea i lava ai saba vali ai e watongi ola ina e Yehova la tau te mawale oli male fia ai sola ese le whano noa male mapu i tinga aleluia whafta Yesu na e feta lai e watu umalava ia te e mawhatia matinga ina i avenga o e lava e malolo ai whafta i lau whao unga le atua i le neia fiafi mātou te valawina lava ma le whaaloalo i lau au auna i le neia fiafi lau upu whaawina Lady Salome na te talaina ali i whaasala lau whaafonga o le Radio Samoa sausi whanua aleluia ia ai mai se foi ia le tau le tapua inga ia ale li i fai fe au malona faritua le li pule mante mai tai pule o le Radio Samoa amen au na malama le atua o lo olango ina le nei au nanga ia fa pe ma u lo wa fine e ala ile swa fo Yesu amen sanga o sa tatou fa malosi mo le nei fiafi e maua mai le salamu e lusi fulu ma le fitu amen o le fa atua o ta vita ile aso vale e fa apea o te salamu na tuusia i taimi na ngaleanga ina ai o ia i tupo saulu taimi fo ie ta ua le tusipa ia sa lafi solo e fa i mai le salamu o lo ofiso ani mai mo i tātou i taimi fo i o tātou fa afita uli a waile asa fa ala lave me ai tutupu mai fa afose i o le olanga thank you Lord taimi o le vai le popole ma le mautonu. Amen. E wha amanatu mai la ia i tātou, ia tātou wha atua i le atua. O lo o iai o ia i tātou. O lo na winga o lo o unai mai lava le anganga o le atua. Ne ia tātou tūtū mau ia te ia. Aua tātou te whawhetai. Whai mai tā vita, o Yehova, o lo umala malama ia ma lo o le tanga. O ai ea se, o ai ea se o te whewheai. O Yehova o le malosi ia o lo ola. O te matau ea ia te ai. Na si itaua mai ia te au tangata mi o leanga. Ina ia ai lo utino.
o e sa wa mai mai e ita mai ate au. Ona tausu wai leo i lātou ma lātou pā uu. E ui lava ina tōla uapi se i tū tau e tau mā. E le fefe ai lo uloto. E ui ina si itia se tau i ate au. O te loto tele lava i lea mea. E tasi le mea o wole atu ai i a Iova. O le mea lava lea o te sa ili atu i ai. Ia o nofo i le fale o Iova. Ia so umolo uola. Ina ia o iloa atu ai le mātango fie. Amen. O Iova, ma o sa ili. Ilo na malu. Amen. E asanga. Amen. E matautia a. O le tali le ata vita. I taimi o la matia. Fai mai sa alu ia Iova. Na ta ualo na mala malama. O Iova o lo na mala malama malona o la tanga. Awa mana tua a o nei i taimi o le vevesi o whaafita auli. Se pongi sa le mawhau a. E le mautongu e le ilopo le ale. Le ale mea o le mea wana nafi tala tutai a. Ale o tupu mai. Le mea o nei. Ai fai mai tā mita e anu. I le atua lo na mala malama. Po le ale winga o le. O lo no winga. Tātou te ilo o le tatalo. O le ai oi. O le ali i vivi. Mana tua fo iana tala fai mai e pei ona nau le aila i vai tafe. Fa apelo nau le atua. Ai o tu ai ngā mawhau i o le tama. E mā sani tā vita i le atua malona alofa. Ia te ia. Na ia i loa o le la fili loai mai ona fili uma. O se mafutanga sa fausia i le tatalo ma le whaatonga. Tangi atu i le atua e fisosoani ia te ia. O tā vita i pei lava o tātou. E le i tonu pea o nā la uma i luma o le atua. Le fai mai o si i taua mai o na fili. Ai le i fefe sa loto tere lava ai se a. O na ua fai e tā vita le atua ma o na la fitanga. O le atua lo na mala malama. Sa tatalo ma si i ai o na fita auri. Sa tali le atua. Sa tali faava ai. O le winga la le nei o le nei salamo. Mo tātou wha malosi a tātou. O a mai la tātou mafutanga ma le ali. O a mai la tātou tatalo. Po le a lava, le vevesi mai a. E mata utia le meo le tangata e wha atua i le atua. Ta te fia maua a sanga. Ta fia maua winga ia o tā vita. Winga ia. A wafoi. O le meo o le habit, o le mea te masani ai, e maua mai lea i au mea lai, po te alu se, pe alu sau e whaatau, pe alu sau se fianga a tamatala vou. I e whaia ma alu, sau ai sau mana habits. Tau atu, kako wo, lai whai atu ia ave, tatu wo ave ta maiti le dina, pe o habits la ta vita ia. E alu lava ia i le atua, E alu lava ia, e whai le atua maona la fitanga. O le winga la lautala, e whaafewhea ona e lafi i le atua i taimi o whaafitauli. Se ua tātou i loa uma lava, o mai, le wala au le maliu ma le oti, i matua i le aisa utali. Na o lo tu ma e sa vali. E whai le mea, e te tau na whai. Po ai, po le wala au mai si sifo po sa sae. E te tūla i lava. E te le nofo ai se a. Ua umana condition o kātou tangata. Ina ia tātou ngā ioi i taimi. Ono na winga. Tātou tūtū mau i le atua. Wha amalosi. Whai sau wha amalosi i si o uso le nā i taimi e sau wai o te vai o toi sau foi. O toi sau foi. Se whai i sau wha amalosi. E te iloa oe. E tali le atua i a te au. E iai aso o ti ngālo vai au tau ma whai o te tatalo. Ai a o i le taimi ua tali le atua. Se o ori ma fia. Amene sanga. Peo le winga amene sanga. Sau. Peo le winga nao lau tala. Ave sau mori mau i ai. Tau i ai. E le lei le atua, e tali le atua, e te lafi le atua. Pei a tau atu i le whaale tino e pei o whaafena o lafi. O laifis, e sau mea umai le ai. E te lafi i le atua. E te lafi i lau te talo i lau vi inga. E te lafi i ai ta mā. Fe soa ni mai. O se wha mahalo si le mo i tātou. I le nei a fia pupu. I a manuia. Le mea o taimi o te toe mo la tātou polo kalame. O lea o iai a mā kōrs. Ia. Whaftai mo le upu whauina le atu ni fiafi. Ia whaatalo whaatu i le tata wala au nua le laina. Talofa, sauno mai. Ia, whaatalo whaatu i ate urofa tua. Talofa whau. O sui vai o le li. Oka. Ke vādai o nei e fiafi whanoko atu. I le te talo a vata tal sanga oka vādai a vālo. Vālo lava. Ia e vai se foi o rau
Malos. Aleluia. Lau tau talaga tu sfaia whawhetai sa nome. Oka, na gona lava de utia le loto wale wafo mau. O ifo ne fatu le wale ere. Ia ne, au sau doanga mau tiba ira. Pa mano si au, teibi uba lava. Ia e bato, o tagata ua batu tua. Ia, o le vea lava e tasi, whawhetai ne tua le fia, e whai tau tu tipa ia. Ia bata talo ia so uba, o lo talo sia e pia lua gaduega. O lo whai o waleva, whai dege gaduega, vi ia le ri. Aleluia. Ia, o vada o ga vatade anu matua. Wa batu tua foi o iai tiga whai taia, e vase fore varu nua iai nene. Neia tu nua iai. O rega fatia tiro tagata batsuale. Ta tani de varu le staivi, vera le staivi. Ia o le tatalo ai le tua le fa banosi mai ai pia. Vai ai pia so ani le staivi bare staivi. Ia vada o ga basani fo sia fadau. Para tu fadau. O eva bau vai la talata vai. O lo bau fefso ta ira. Tari tolu lo roto mo so ta iga ala le taro fai te ai tai be avado o vai ai le vai a so vai a todo o vato aiga ia pai se foi o uso tu agade so se no fo ba vai todo foi o vato e cadecia ia da o via al talo mo su al face aiga per fretua tabava tirava tu no mo peso ta iga ia vale au bau tofi foi le gare atua o fai gare le vai fale asiasi pa tiro la to gare te uba lava o fai lava per todo no so fu de tua ia o de la talaga de ia ia te ulo fare tua lo wava ma lo biga ora basta wa Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Whaau ia o te taritunu mina. Waso ole lalo langi ro tu wafa. Hallelujah. Ona e whapena, ona e nau atu i le asua e ala, ona e vili mai tātou te tau pai tutu whaatasi atu. I o mana onga, amene i whapena nai foi. E le ngata ina i loa e tangata lo nau le atua. Ala e fo e sila fiale a atua lo nau watu. Hallelujah. Vi i o e taba. Noe, hallelujah. Pai mai lale isa Yesu mai fitu. Pai po lu suma falu tamai o lo loto le nei. Ya te ilato wa e fo ina mai ya ta. Ina ia la to fatasi ma u ile mea o te yai. Hallelujah. Hallelujah. E peila o lau talo mai ya i mato ina ia tato talo fatasi. Ia le tua. Pai mai lo tamae o lo loto lene ya te ilato wa e fo ina ma ia tau ina ia lato fatasi ma i le mea o te iai. O lono wingo, o tangata o malawana e te ta uai mai i lau tatalo. E i lo ta inga. Ia mo o mole o lai whaavau. I le ngata ia te o malato. Ia o tatou ia tatou mau fatasi ni nā taimi. Ia, i nā fo iaso. Ina ia wa aia lo manuia. Hallelujah. Na manguia lava mea lai mana ole atu e mai ai tātou. Hallelujah. Foi mai. Ina ia tātou va aia lou manuia. Na e fua ina mai ia ta. Hallelujah. Hallelujah. Foi mai o Yesu ke riso la lea. Aia. Foi mai wa e alofa mai ia ta. A o le i fa avaina le lalolangi. O ka se alofa fai pe. Hallelujah. Abede. Hallelujah. Na alofa ai le atua ile au na fai fe au le kalesia o tamama tina matutua o wo mai masani o le fana o e o lo le tala ina o lo na fina ngalo pa ia o e o mamau o e o lata mai. Hallelujah. Fa fitai foi ele o liliu ese ia fufonga le atua i lau tatalo o na le famalo longa mo le fana ine o lo lata o yaima anga ia o fe au manga ruenga. Hallelujah. Hallelujah. Ia ai mai se foi. O ele tina. Hallelujah. Fa pena. Fa mai la ia leo le tala tu spai lo watali ie.
ia e whaalungu mai a upu, ia wai mai o talinga i mea o te whai atu ai, awane i te a ese ma o mata. Ia e tausi ai tau tonu o loloto, awa o ia mea, o le ola lea i e ua maua, ma le mea e malolo ai o la tau iwi uma, ia ta talo i le atua. Amen. Ele ngata i le ola whaafualoa. Ia ai mana o mia fo i lava. Le ola i le tino a o matau whaatari, tali atu i lo toi a fio mai, a le whai mai. Ia lo watali ia po lo wafine, ia whalungu mai a upu wai mai o talinga. I mea o te whai atu ai, au wane i te a ese ia mea mau mata. A le o te ama oi. Ma ia e tausi ai tutonu o lolo to awa o ia mea. O le ola lea i e ua maua te ilua o le ola nei ma le ola i le uma. A ia. Ma le mea e malolo ai ola tau iwi uma. Hallelujah. Via Yesu Keriso. Amene. Amene whau. Whasitai. Tari tonu wei lumbo le tua. Amene. Taro saga dei teimi tama whasitai. Viere tua toi whatutumu. Taila, aleluia. Padre, taro fai feitera, tea whamanuia ne tua ia te unua. Pare whanau, tevi foi e tua ia ira. Whastai foi monua ngānuega o whaia i kāne isia no ngānue ai. Whatau numan manuia i. Aiga, iai whanau ma aiga. Ia lava ne tua, whapia foi ne wikene. Ia, Tai. Wai tere mafutanga no watu ia sau murga nega neia fia. Tai lava fau. Ia nei. Ia fato fai. Sei foi ia manu ia tele fau. Hallelujah. Fatalo fatu il vala au ile laina malole onu sa. Amen. Thank you Lord. Talofa. Ya, talofa lava ya te ua fai tua. Talofa lo nise. Ya taupa ia le tua. Hallelujah. Ya, ia lava le ali. Lona lofo malona ngalile. Ia tatu falo ina fo le maluru ia lo to sia pe tatu. E so i fo ma le oro. So i fo ai o fo le tua. Ia me se fo le oro le lo batua. Ya, ata hia wai lava e tatu talo. Alo. Ya, tatu te mafuta fata sia i pia mania foi. Malo si malama lava le tua ioi. Le se me dilo si le fanga tatu mo li faola. O ia le malama si fia me uma tatu te faia. Ya, watu fole te tatu mafuta fata si watu vi inga ia tua. Amene. O foi tala i sa utama pe sa watu fole si ai taimi o te kawita i saria ia wa. Ma o foi so sanya le tua ia. Ia ia lo roto. Hallelujah. O ia le sani manao na te pa o ia tatu manao. Ia ai mo se foi to sele o fa na o va mamao. Ia. Ia e taula ua ia nga to sele o Alaska ia ma Australia. Ia tumu waila tu al pa wali no le talo ia o ti ia le mana le lo fole tua. La so no na vi va hallelujah i lumo le tua. Ale vi inga le tatu kama wa lo mo me ata mania malaba. Hallelujah. Fa pe foi pa na o ile mato ma fusta le tu no. Ia mai se foi se tatu tu pelo Samoa. Ia mea lo tatu wharongo tu ho iai. Ia tatu tu watu pelu mole tua ia se me lilo lanti e panga. Ia lo sauno o io il marama. Ioe, amene. Ia la vale tua me uma. Ia tu tonu ho io. Palmele, ia apupura pele nganga le tua na mala. Ia fa file muina roto ma nganga ho io. Ho io sa ia tatu tu. Mau le file mu mai le tua. Ya, mas se foi tataro mo na i tamama sia ma tu i tunu. Ai pu nga sia po fale foi tanga tamatu tu ya o si ai nga le le tua pa ya tu na fa malo longa. Ya wa le me foi wa ya ma tu ne yo. Ya mo na ti na le ti no i ai tang ya tua ya Yesu. Ya tang ma ya o ya fa malo lo mai. Amen. Ya le tua. O ma na le ma tua. Ya. Malo lava ia whaafofonga oele le uso e fia i le ali. Salamo e lua se fulu ma le lima. Whai mai o tā vita fui. O ai ele tangata o le matau ia Iova. E whaasino ina atu ia le ala na te filifilia. E mau o ia le manuia. O lana whanau fo i whai mo la tau le nu. O lo o whaali e Iova.
lona fina ngalo ie matatau ia te ia. Na te whaailo atu fo ila na whea ngainga. Ia te ila tau te mana, ia whionga lea tau. Io vau aulu mātou ta mā, e mata utia, e mata ngofie, au whionga ta mā. E pa i atu, e pa i ane, e pa i fo ile loto, le o lo fia maua la wafio. Wātiri aile nauna watu ia te oe. Whaafetai whai tamata mā. Whaafetai tali i mana olo nise. Pe ona e whaafofonga. Uma ona talatala uma mai lea tuai. The good news mai si ana tama o te kauita. Vi ia la wafio lea tua. Lea e te tali whaali ali. E te talo i le mea lilo, ai te tali i le whaali ali lea tuai. Nei teine o te kauita. Ia ele ngalo ia te ia nei mea. Ele ngata i lea o ti ana whanau, isi o ti ana whanau inu uma mao. Lea tuai, ia maua le manuia lea tuai, le manuia o loo ia te kauita lea tuai, na e ave iai, ia whaatutusa uma i la tau wa o inga ia o la wafio lea tuai, e whetu whaai i le a inga a tonu wa viri fo ia, ina iona tei o lea o manuia vi ia lea tua ta maa, wha manuia uma e tau, o na alo uma lava lea tua, o na alo i New Zealand nei, o nisi o i Samoa, ta maa matina o lo vala au mai ai, e mātutua ma e lea tuai o lo i maota ngase inu umamao lea tua folasi atu o maa api lea tua i mea o vala au mai eita maa e te o lea tua pule te tele e te iloa lofa i le pipili e te iloa fo ia lofa i le savali e te iloa lofa i le o tinga ina e te iloa fo ia lofa i le o ia i le file mu lea tua ia whaapea ona e tufa atu ma e pa iatu ma e pa iane lea tua ie uma o uta ua maila na tatalo New Zealand nei o mātou ta māma tina mātutua o lo i te tonu o maota ngate. Ia po maota o lo ono nofo ai. Mātou te whaafetaia e o lo o vaaia i lātou. I know. Lo vaaia i lātou whaafetai le mata fia. Whaafetai whai ta māma whai tina. Whaafetai le fia o lo tu whaatu ia i lātou. Tau mafa ma mea o lo avatu i lima. E tā uai i le tatalo le mana tua o mea ia lea tua. O lo alofa lea tua ai. O e tinga ina o iai tinga o le tino lea tua ai. Ia tangi atu pea. Whaau so fia i lātou lea tua. E o atu pea i la ua fio. Whaafitai mo o lo ta ua mai i lātou ia mātou tatalo. Mātou te o atu whaatasi i la ua fio. E avatu i lātou i luma o la ua fio. I luma o le nofo ali o le alofa tu noa lea tua ai. E te iloa fuafuaina le tua mamana le tua matautia o ona ainga uma e tau uma ia lonise tama ia e asia atu le manuia ma le fia le tua fa atulai le tua fa savali le mafaina savali fainga tapo o ani me o iai le malosi tama ia e tului le so fuo nise ina ia sanga tele ma ia sanga tele lana au nanga i luma o la wafio i le tū lea i le vā o tangata ma la wafio ta maa whaamanuia i ani se o atu ona mana onga i o luma i le suwafa o ke riso wa ole atu ai amene ma amene Alleluia Nise hawhetai lawa ia te urofa le tua ia tātou te le māsar sale o tātou mana onga au tātou ta maa Tai lava. O le atua kari manao. Le atua e mata rasi lona lofa. Ia ai whaamanuia pēr le atua masanga utu pupuina o rupina ngaro. Awa le whainga le tātou ngaruenga. Tātou te stalo ai mo tātou uso. O nisi foi fia mo soani. Ia tātou tu atu pēr ai Yesu Keriso lo tātou ali whaora. O ia lava o le atua manu malo. Tātou te manu malo whaatasi maia. Ia suafa Yesu. Ia. Ia pope alo. Ia tele o ele uso le tina. Ia soifua, aleluia. Malo le ona sai. Ia whaatala whata tatu wala aulunga le laina sau no mai. Ia kaya mara mangoa. Mo moa kukinga. La auli. E koe malo sia kukinga. Tina. Tai la. Kinga mako aina. Tina. Kinga ya soloso hoi le mapukaranga. Aranga mai ei. E kirangi. Soloso. Ia pepo kinga ya upu matangau i polua i wirinkoge. Ia mako ainga uma i au kirangi wirinkoge. Kraskete. Ia kakaikelea mbola o mangoa. Malo la auri tu atu ya sanga e tatalo. Aleluia.
Sauli. Ia wa e vala mai ia wa tatou atu i luma o le atua tatou te tu fatasi fo i luma na unga i le neia fiafi. O tina, o tama, aleluia. O i lato umalava i tutonu o seo ainga o loo whapenana au mau i so se atunu o le neila lolangi. Ia ai mai se foi o Samoa. Ai le fai mai la le afionga le atua. I le rua konita mta apu e wha. Fai upo se fulu malefitu a wa o loma tau pua ngā masangia. Ma le vave mawai. E sauni ai mo i mātou. Le mamafa o le mamalu whaavavau e matua sili e se foi. Le makaukia la ia o le mamalu e whaavavau o le atua e sili e se foi. Aleluia. Awa amalutia i tātou i a o le atua. E tātou te langona i na ile file mu e paolo ngia i fo i tātou. Ma puipuina mai i tātou i pua ngā. Poi mai, o loo mātou le mana tunatu i mea ua vaaia, a o mea ele o vaaia, a wa o mea ua vaaia, e ngata mai ia, a o mea ele o vaaia, o mea ia, ua saunia ele atua mo i tātou. Tama, whaafitai o le wala au mai, alo watali, ale ua mātou whaalongolongo i lau upu. Pai mai o le mea lea mātou te le wha vai ai. E te abese ai le loto vai, e te abatu le loto malosi o le malosi fou. E wha wina ai le atua ia mana o ngā uma o ani mea o whaalongoina mai lona tumua e se atu le alofi o na vai o ala toto. O ponga iwi o so o ngā le atua o le tino i le suafa manu malosi o mea umana e whaia. Le atua, e iei fui la lo mātou langona, e le lava se mea e te le o silafia, ma silafia, ia le tonga fiti. Thank you, Lord. E whapena ona ma lo ai. Amen. Ia mai se foi alo watali i sa bala au mai. Ia. Abe pe au ia ma tama le lei, ma tama le lei, ma au na le lei. Aleluia. E whapena na tau longo longo. E whapena ona tuatu lona a inga. I lau a fio i te talo. E se le mana i o le mea lena te au mai a iailo na ainga. E le o mai a e mātou. Awa e vala au mai. Ina i o tātou tutu whaatasi atu. E si i te atu i le atua wātou lua pe tōtolu. E vala watu i le atua. E whaafonga mai le atua. A le oto a tele tātou. Ia whaamanuina le suafa i ova. Nei masa umai o le whaavau lava. Amen. Amen. Malo sanga. Malo, whaafitai. Oh, whaatalo whaatu i leo i le laina. Whaamalo lava le ono sai. Sana. Talofa? Whaatalo whaatu i leo i le laina sa no mai. Talofa lo me masanga. Talofa nina. Malo lava whaamalo si tato mafutanga nei tula malu. Amene, amene. Whaafitai foi mo talo sanga. Ia me se upa malo si mai le fionga le tua. Whaafitai tele lava mo mea uma na fo e vai aso ma vai atu. Ia e uma na onga masani lava. Tui nati si o tamatu ina ya whaamalua ma no fualo. Ia e maise se au e kale si atua uma lava i ahi taitasi o na i tamam tina amatua. Se yo na i alo ma whanau. Ia le atua whaimina fo i se au mga luenga nei vai aso. E maise wa o ngā nei whanau. Ia me se nai o ainga marawa o salalau iso se tua lalangi. Ia me leia tinu a me se foi siau whanau. Lo ia inisi o maua fo le fulu. Alo ia fo inisi o lo whianga i mga luenga nei po whamon mole. Ia le whangaluinga fo siau e kale sia o ia i la tau ro whatau talia pei. I mauta malawa i maitunga lei o langa. E tui nā tulu mo tātou whono talo. Ia mai se la tau tono mauta ngāte. Ia mauta ngai tangata mātutua se i o nā i alom whanau. Mana si wātu tātou whono talo ka amoi mole. Ia mai se foile. Ia le au malili ma le ainga ma whanau. E le whaangaloina foile ta maia.
Ono wala au pa ia le atua tina ia apa e mana tua pea apa ia so mo tato talo pe o ia lava mo mala na vili mai ia o mi sia lava ia fo o le fa mo ina na leo nei fo ipo ia e mana tua su ta mai a ungia ia mas fa nau e mas fo ile ainga ia nga le atua ia te ia mas fa nau ia o mana o ngana tu ina tu luma ia te o luo te ia tato fu talo pa mo le lava amene fa fitai Aleluia. Nina ia le atua o Iova lo leo ma mo o ia ele ai se mea o te mativai e ave a ule mea ia le va mo o te otoai na te ita ia te au i ta fatafa o vai ta felemu fa fu si mai lo nganga na te ita ia te au ia lo le ami o tonu ona o lona suafa le na alu wai le tātou ta talo Iova au no mātou ta mā whaafetai. Le atua, le leo mā mui lei. Le ta ina lau whanau, lo walofa i anina. Lo walofa wa aia. Lo walofa wa ailoa. I loa mai i tangata, le atua li tangata whaatua, li tangata ta talo. Ina lātou i loa leo whapea ia ai fu ta talo. Ele o la maua mai se leo la fu i ta talo ta mā. Mātou te whaafetai alo na nau mo. Inga mai pele ya te ia tu atu te mai a fa malua male no fo alo i Henderson vi ia la wo fio ta ma taimi ole pula la ngoto lo mato so i fu le tu ai ia taimi na le tu atu no siri ai ona mato mana o mia la wo fio ia pa ia tu ia pa ia nei lo na tino ia ni tinga o a me o fa lo ina le malunu me uma fa afetai ili tausinga asia na whanau le atua. O loo pale atu, a wā mea o loo mana o mia i eta mā. Whaalau tele, yo na tiu tele atua e. Ia mana peala na tūlai, mana peala na whautua. I to tonu o e kālesia, ai maise le tatalo, ai maise le paiatu, ai maise le leo le tangata ua masani ai. Leo mātou tangata whaapea. Ua masani ai le au lotu le atua e. Whaapea e ua misia le o sau o le winga le nao le tatalo le tuai pele ya te oe tatalo mo ta mama tina matutua e ngase pele ya tonina le atua asia si atu pe ona tatalo fo ile tatalo o umatu asia si atu lo wolofa ilo wanga le te ma tu watu se fia ma se oli ya ilato o ilava o asia si atu o ainga le atua fa afitai mo tatalo lo si tia u le lima le tamapo le tinapo le uso si atu le inga ma le fa afitai tama o le mafana le na e maua le atua e le meta o le ainga le uso o le tuangane le atua e ia po le matua foi talo mo le fa na wanina le atua e me o ngā lue ma e o lo o onga tua ia fa pia ona e stina e falala lana tatalo le tua ia fa pia ona e faia mo ia e pe ona tatalo mo isi le tua ia le malosi ta maiti malupu puia ia onga le tua ia ilonga ana fa nau i to tonu o lo toa onga ai se a wa o le tina e fa tonu le tatalo le tua ia la fio ia o ta umai le uso ia matou ia inga o apa Nyoe, haleluya. Mato te mana tuai le nei taimi tu mai asina taimi. Le si ainga pele ya ungia ma le ainga le atua. Le whaanoanoanga o iai le atua walu atu. Ua mato misialo na leo ilunga o ala leo le atua e wala au mai lava apa ili tatalo. Le atua asia si atu le atua. Ile mawhana whana le atua e tiu iai le ainga. E mana tua onga winga tau saafia e mana tua mea umana ia whaia. O a uma le atua o taimile na e whaia i tala whapena. O pelenga na o se walu atu whamanuia urungia a watu le malosi ma le lotu tele a wale ta ina o sio na ainga i nei vai taimi wo o mai ai ai whamanuia nina tama whamanuia ia le au malili e wala au so o mai ai i ai mai se le ainga a tua tama o a mea o fia maua sio la ainga pa i atu pa i ane pa i fo le atua i whapea na fo wa i pe o lau masani o le tatalo lea ya latu ya torisi o lo matu wali Amene. Haleluya. Lava talia mai le bana awatu. Ai manuia tele lava lu ngalwe ngandia fia malulu. Te lo fatele mo olua fa pe foi sau ia manuia le weekend. Sai fua nina. Sai fua ia fa tar fatu tatu bala lu le laina. Sau no mai. Malo le on sai. Ia pastai lava. Oi foi o milika. Sau. Oi.
Leilaki. Leilaki. Melo. Isa ui. O le vai koe ia. Ia. Tatala no le wasindia. Mana o miele lua. Talo pe ona. O le lava tinga ina e lunga. O le moenga wa espa se tele po ele. Mele wo ia tal fa fia fale mai ese ne al wai ese fo ime a mai ia. Ne la bala fa pene ia mana mielo so swan. I fa po se fa na mala fa na ta ma tu se o ai na pe na lu fa pong so ia mana ia la tu ai ngo o lulu to fila lulu ma so li ia fa pe fo ia ai ngo si o to lua o so tu ngan a tu fa pin mana ia la tu ai nga le nga tele na ia so pele fa mole e kale si ta mam tina ma tu mal pa si amon so swan ia male lau tele le au pa ia pa mole ia ai le ngata po ile le te sala nei ai pe na ia pa na wana yo anti o mana o ya eli o motiana mole mama tangi mal fa lava yo uso mo tuangani fa mole lava mal fa ai mai se fo isi tama se te nei titi le ma ele ma fa mele na o le lava ta wi via mal ba ile ia mal fa lava mana mi lo so san no ta wat po ese mai ne o le fo polonga te mi nei o ese mele wo ia mal fa lava pa mole sai glory to God hallelujah ai lava talo ilu mole li io e tama awa wa mato wiloa ia a fai ele petia lo mato fale apitanga fa ale lalolangi hallelujah wa ya te I mato le fale mai le atua e me fai ana tatou fale ai au tatou le tatou fale le atua wa fo yo lo o fio le atua wa fai oe ma fale apitanga le atua mai o lo o fio le nganga pa ia o le atua tu tonu ya tatou hallelujah fai mai a wa fo I mato fe oi pe ona e sa no mai ile nei fale o lo matou a nau tele ile fia fia o fa ofuina tamai ma faina e fa ofuina mai le ofu fou mai ate oi hallelujah praise God ave ese nai ofu ia o le tinga ofu o mafatianga o matou falongo atu ile leo ia po si fonga fo o la wa fine ina ia fa pena ona ave ese ina me ia fa la belade ito tomo le fale a toa le tua ma te tatalo ina le mamalu o le afio atu o lau au angelu le fale ai mai se o lau afio tutonu ia te ia fai mai awa e te fefe awa o te ia te oi awa le fe te patepa awa o olo watua o te faa maro sia oi e ser mana ia upole atua ia au mai avati ia te oi ona o taimi o tinga ama taimi o whaingata hallelujah o taimi e pita si le fu ona lata mai le atua ia te itatou a le lafa mai o a olo watua o te whaamalo sia oi e moni o te fesoasoani ia te oi e moni o te tau fia oi I lou 5 taumatau o iai le amiotonu hallelujah yes Lord hallelujah amen aftaita ma le atua wa e fetalai I lau upu e te tau fia o ia I lou a au taumatau o iai le amiotonu ai ua matau taritonu ina o lo o afio ai Yesu Keriso hallelujah I lou a au taumatau o lo o faia pea le fautua tama mo I matou tama afta Yesu alofa mai fautua pea mo lo wa fine nei e to atele ni se ona o mai I lana talo ai e talo ina le atua mo ia mo fa amole mole hallelujah ia e anga le leile atua ia suia ona lo mata o lo mata fa longo atia e lo mata o le fia fusi ia o la hallelujah lo mata tamapa ia e mata te langona ina e fa pena fo ona ia fo I male popole pole ato tu vale I tu tonu si ona ainga ile tamao le ainga
I le vava ai atu ia te ia i ona puapua ngā ma whainga tā ai o baelo mātou tua. E le pupu o a au e te a apatu. E te whaatu lai ia te ia. Te wha fia ia te wale fia ia te o lona ma loti le nā. Whai e se pese le atua. Ele ngatu fo i lea. E te talo ina. O ai lava o whaafonga mai. Le atua le neimana o ngā tātou tau whai tutu whaatasi ai. Thank you, Lord. I le suafa manu malo Yesu Keriso. Lo mātou ta māpa i ai. O tangata uma o e mātutua o e laiti o siona inga o ta māma tina mātutua. E te talo ina fo ina ia whapena fo i te mā. Ona la tau aveina oia. E a la tau te talo. Mātou tutu whaatasi. E māma aile avenga. Ia oelo mātou ta mā. Suafa manu malo Yesu Keriso le tua. Papa iane, papa iatu. Apa tu a au paola a au ma fana le tua e po mau fatu la ia te ia ona i o ala toto le tua o afo iwa ai ngā fo mai ua tauina mai a o e ala fo mai sili e te sila fia mea uma lava o tō tonga uma e le ilo e fo mai ai whaftai fo i le tua ona o fo mai te ma tau nia e lau fioni fo mai la tau te iloa o na baba ai atu le atua tele ni mai nto mai matu ina atu le atua ma tatalo atu i fo mai ina ia wha pe na o nanga lele ia i lau fio whaari alo poto na o ina i la tau ai si le ele poto ti whaari i fo mai lo ma tau ta mapa ia e tatalo ina tu tonu o lona whale o whafo ilo na loto a i tola wapi ai la wangel o e asi atu ia te ia o atu e batu se pese fia. Fai se usu ngā pese vi inga vivi i atu ai. I ate oele atu o le ola. Te maa ele i umalo wha maoni. Ele i uma fo i ale ngaluenga wha ola. Aleluia. Ole ngaluenga ala o fiumala walofa. E ola ai mātou le ola nei. Ai ola i fo i le ola i wha avau. E te talo ina le tamau le a inga ma le nofo alo. Ina ia whapena ana e whesoa soani ia i lātou. Whawhia i o lātou loto. Whamalosi fo le tamau le a inga. O ta māma tina mātutua ua ia ta ua mai le atua. Ia vi ia oelo mātou utua. Apane apa ifo. E ala i lo suafa manu malo Yesu Keriso. Ia le leisana whainga malo longa le nei po. Jesus. Po mau ue la ua fio lango atu i ona ta o tonga ti ngā. Aleluia. E ala i lo suafa Yesu. Amene. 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 Apetai tele ia laki ia. Aleluia. Le laki ia. Aleluia. Le atu e atu. Talitonu. Tai lava. Aleluia. Yesu, amene. Seifua ia le laki. Seifua. Pa soifua. God bless you. Aleluia. God bless. Patalo fatu ile o ile leina sau no mai. Patalo fatu sau no mai. Talo fa alima ka pe mai ya wa o sa ya. Ma lole ono sa ita sina na fu ole nganga pa ia olo oli darling. Sau no fetala ia. Thank you darling. Ia o video re o ma mo mai lo ka bango. Ia o le leo file mu a e. Ba de bango ka kalia kalia le tole tua. Ia. Ore ele o vilia kuma fa alo fa mulmu. Ia. Taya mo tar sanga ya toma. Ia. Mo ya kere voi ti pon kalo ile vili mai. Ai ka wa ya voi ya ngang ta mo ka ku ta mo. De nga ki fa. Magaro wai mare pakai o te mea pupu le popu le ka o lo pali ai pakai le tua o sau kanga kangi papo e ko ngere sia o kamale go preparan ago fifa kali ko ya te kulo io mea pe o ke ruva kala le me ka ki o ia ai e sele le tua o le me le pa malo si mali Malo mai long singa ngalo. Amene. O wa ya le amio tonu male tile mu. Ya, amene. O ya nga pa ya na le bo mai pa pa usima bit. Ya. Wa tore ko ya alfo mai ko ya alfo mai ya ke le la alfo mai le ka bal. E je ke karan. Ara ke ro te ya sure me ke alfo popo alfo. Amene, amene. Ya ye te taban.
O mangkua lo ka ko faula le nga maliu pa perta kaulo. O aki gai o mai vai nga lo kilo. Ike aku sa ki gai nga ayo pa pelong koko. Ia, tangi mai tātou whatangisi le atua. Io e asio, mai e se umanga pa pela ele mai lo kuko malonga kingo. Ngara pe ure ko se vale. Ai nga wa nga ba ko mai ki bo no ya kiri to pa ye ke bo wika. Malo oli. Nga dia ko fa mo fa malo ya ia ile dio fon totalo nga ko per ku e ki e fa na ta dia o lua ke visto pa ia fai ia o so vale go ya kalu saga ma wale le me sinina wa mata na e ata fa ai o e fa fofonga ile fa fofonga ile fionga le tua o e masani ai o te alu e ai fea ai lo wanganga oli fa fonga oi fai maile fai salamo o ta vita foi o te alu e ai fea ai lo wanganga o te sola ai fea ai o luma a fai o te alu wa ele langi o iai lava oi a fai o te fofola sa o moenga i se oli fa auta o iai lava oi a fai mo apa au le tai au ma o nofo le tulu inga o le sami ita i mai ya te au i lea lava mea e lo a au ita ofi mai fo i ya te au lo a au tau matau iova o au lo mātou ta mā o lo a fafine ua māsani lo leo le atua i oe ai le taimi le atua e tangi ai e manao e ta talo mai le tasi mo ia ele e ilona loto ele o lava la talo e tu watu e au mai le malosi o lesi mātou te malolosi faatasi ai a ole malosi o au fionga ta mavi ia oele atua o fea alu ia oli o fea alu ia ile atua e te ia mea uma oka e la ngona e maniti tingo le atua e ile faafofonga ia upu le atua faafetai wa e feta lai tonu o tu lava ia te ia ile nei taimi le atua taimi o le to atasi taimi o na o ia taimi o tuai mai se mea o mana o ai taimi ua fiu e whaatari po le a lava. O le popole. O le popole ili. Ili sa vali ma le alu. Le tua mātou māsani ai uma. Wa mātou o taimi ia o le o langa ta mā. Mātou di tatalo. Ia pei lava o la paulo ma mea o lo e fetala ia ia ua fionga. O lo lofa tu noa ia te ia e le ma vai lea le atu ai. I lona fi nau i mea i tutupu. Fai mai paulo a o vai vai. A o vai ua o malusi. Ia e whai ngofia i lo ngutu tu lou. Oli, a o upo le fionga le atua. Mātou te tatalo le atua la e ia. Io vi inga la e ia ia o fionga le atua e. Toi pese ia o fionga ma toi tau ilona tangata. This is my God and I love him. Tamai fa mole mafana pa iatu pa iane ua au le atua fusia le atua ile ne ya fiafi ia ile ono sai le peo na e feta lai i me alofa o le anganga pa ia le atua o le alofa love joy peace patience kindness goodness faithfulness gentleness ma le self control na wa e loa oli ma te te tatalo ta ma tiwa ia pa iatu pa iane pa manuia na isia na whanau manuia e o i afutafa o ia manuia na doctor se maana nese se alu e asi ia ma e o lo vala au watu o na wole atua whaafetai o lo manatua le tasi o le tatalo le tu watu iau luma le ne yafi o na o ke riso lo mata woli amene oli pa bole akal sangama Shalom, o kasal mingu kele ko fa ya ko fa mo mo. O le fa mai le loke ke e aku fa le sele pa le Sunday i neuli ko le ai le ka wanga a mai ma ko conference o le unlimited de la va faire sur po ale la on sa ya que al pera o mai no te fia ai o le la o le Monday ale manga ma que o pe aku le lo i va le mai como teu Siete, e mana o iei oli te alu e telefo i tangata te iai, e wha au Sofia ai fo i lo wanganga,
vivi ma lo fia whaalongo ia fionga le atua mai fufonga o isi ana au na ea ta talo le na o le ama ta talo pea masanga e manatua o le a e alu le conference le alu oli o le alu fia ai la po istu o lo kele o le va fia ia o le atu la ia oi ia la va manguia le atua lo ngalwenga lava oli o lua di wa toro ke tinga le funga le kutswa kau ia ia le lava fa manuia po istama lo tau ia fa fitai oli tai lava mo tanga ia so shalom ia fa se fua oli Patala fatu tatu bala ailu le laina. Malo le soifua, malo le whaafonga mai, malo le tatalo mai a inga ia o winga ia o le tātou polo kalame. E ti ngā lava le malosi ma le naunau i le atua. E te mana o mia lava le tatalo a lesi tangata. A mene sau ma talasanga, o le winga le nae e matananana. E matanana i le uso, e matanana i le peo le matanana i le tamama le tina. Whaapena le fia matanana i le ali. Ale atu i asanga. Faise talo i taimi lea. Ole talo atu mo e o whaano noa. Ona e tonu ia e to telefo i peo na ieli whainga malanga. Tina ya apa le tua. Aleluia. Ai fa marisalamu e to suma e fafa e pasuma al valu. Walata mai e ova ie ua loto momomo. Wa ia whaola fo ie ua loto nuti momoia. Aleluia. Fa mai e tele lava mea leanga e o i le wani o tonu. Ai lavea ina o ia e Yehova a ia mea uma. O le oti ia po le tuua o le ainga o se mea whainga tātele. Wata o fo ita iai. Ai e se la lelelei. O le tala le tuspa ia whai mai. Wa lata mai Yehova i le wa lota momomo. Whaftaita ma. E te wha lata ia i lato o malava. Pe ona te talo fo le au na tina ia sa lome le atua. Li ia lava la ua fio ona e tari tonuina. E to atele ni se olo o maua i le atu langa i le nei fo i vai tau o le soifua i atu nu ese. Ai e mātou te tu ina atu whaatasi i la ua fio. E le ngata i whaamawhana whananga le atua i le loto ma le mawhauwhau. Ia whaapena foi ona iai lau wha manu ianga. Le atua ia latou sauninga. O mea uma e fia whaia. Le atua ia mo le tu ina atu foi o latou tino. A mene i tunga mau i e po inisi wa uma ona whaapena. Ona tu ina atu i le tunga mau. Ai le lei o Yehova. Praise God. E a apane, apa i fo au wha ma whanawhana. Whai mai awale atu vale o tau loto. Wha atua i le atua. Wha atua fo i a te au o Yesu lea. Whai mai, e tele mea no nofo ai i le maota o lota ma. Ana le ai, po ua o whai atu. O te alu e sauni se mea e no nofo ai o tau a whai fo i o te alu. Ma sauni se mea e no nofo ai o tau. Aleluia. E se lelele o Yesu. Whai mai Yesu o te to e sau. Whai mai Yesu e to e sau. Aleluia. Whai mai o te sau. O te talia. E se le whaamaoni i mea lalea. Wha whanatu, ai o se taimi le leifo ili nei. E wha pena ai, ona tātou talia wha atasi Yesu Keriso. A whai tele talia Yesu Keriso, e a vea maali ima whaola, i o le taimi le leifo ili nei. Wha pe Yesu, o e lava le ali o le ola. Wha mangalo mai au. A ia wha pena na ta tala ina atu lo loto. A fia mai e a vea o e maali ima whaola, o lo unei o langa. Aleluia. Ina ia whapena na o mai fo ile unga. Ia o iai whaatasi ma oe ile mea olo oe iai oe whai mai. O te sau, o te talia fo i o tau whaatasi ma ile mea o te iai au. Awhitaida ta mā e te au mai alau upu e le tu la fo ina e la wafio. O le mea matautia e te le tu la fo ina i mātou i le o langa nei. Aleluia se vanga nawa e valawina i mātou. Aleluia. Ai e te le tu la fo ina i mātou. Le se me le saunia. E o lava i le ola e le uma. Ua umana e saunia mo i mātou. Pawhitai ai lea. Te mā ea i le suafa manu malo Yesu Keriso. Awa
o laua fionga ile isaia lo tamai o lo uloto le nei ia te ilato wa e fo ina mai ata ina ia la to fatasi mau ile mea o te ia e se le o Yesu Kiriso ia va fe tele lava ona e tonu ina ia o lo ia e stato vala au lunga le laina ia ale ai ia praise God ia fo inisia tato te talo a ia salome ia atu inatu fo ipo o ia se talo ia ale ia ona o to ifa a waulea ia te talo pepa ele hallelujah Pai mai ia o le mea la lea e se la le o le atua o fa ai loa mai fo i le atu e tatu e te le mea tatu te popole vale mato tu vale ai ai le fai mai le atua ia sili ona leo ina ia sili ona leo ina o lo loto i le leo ina o mea uma e alo amen hallelujah awa e tupu mai ai le amio o wa mea ia ale leila wa amio ma le leila wa amio matata wa amio le lei e pe ola amio a Yesu Kiriso e le ngata ina tata tamau a inga i le olanga ni ai tamau a inga fo i le ola e whaavau whai mai tu e se ia te oe le ngutu wha pio ia malau ngutu wha atu i ese e iei fo i taimi wha pēna e o mai ai le fia fo i nisi taimi aleluia ale whai mai tama tu ese tu ese mea na ele au ngā le tātou whai ngā malanga. Ele au ngā ia i tātou whai mai ia manao ia te oe whai mai ia wa ai sao o mata i o luma ma o lau mata ia whaa sanga tonu i o luma ia i o luma ia mawhau i le ala o vai o ka se mea leo koe whaakongongu mai ele atua. E leo whaatontonu atu na o tau. Whaatontonu o mai tātou. Whai mai ia manao ia atoe ia wa ai sa o mata o i o luma. Ia maolau mata. Whai mai o maka. Ai wa ai wai e se fo i ma emo fo i o isi kai mi o lau maka. E whai mai mata e se ne mea lai whike emo a i toro iai mata. Ia whaasanga tonu i o luma. Aleluia, whai mai, ia mawhau i le ala, o vai, o lono winga, a wha pe e ta te savali, ia pe e te savali, pe tātou te savavali, alu tonu le mea e ta tauna alu iai, a wale alu fua pi o fua le fale o lesi tamalo, po o lesi fafine, ia po o lesi teine, ai savali ta o le mea, o nana e alu iai, whai mai, o na wha atu mawina ai lea, o wala o ma, aleluia, e awane i afe i le mea e whano mamala iai le alofa mai wha tala tili mai ia i mātou le loloto le lautele ma le maualuma o laua fionga pa ia ina ia o mātou sava bari ai masa ili ina ne ima i maulo mātou taimi le atua o lo o mātou tu ta talo ai atu e ma vi atu ai mātou te le maua le o lai whaavau o bua o fionga e o lava le e mo le mata e le sa o ai le tangata i le o lai whaavau ai alofa mai le atua o mātou ainga o whanau o tamā o tina, aleluia. Ioe, ile suafa manu malo Yesu Kiriso, o te tonu fo i tamā o maota ngase o tangata mātutua, oka se tele o le au whaano noa o lo o iai. Aleluia. Tele loi mata malingi. Aleluia. Talo fai. Ole to o tele o ainga e iei ainga. Ole lata i maota tangata mātutua, aile ai masesi o alu iai. Jesus. Leiti o fai mai Yesu, ia o tōu o atu. I e mātitiva. Ia o tōu atu i e mamai. O e tau aso. O e pipili. Aleluia. Lo mātou tamā ea. O le nāfu, le salo le nei vai tau. A ea salome. I le suafa manu malo Yesu Kiriso. Amene. Amene. Vi ele atu whaftai sanga. Sa moai o le tatalo mo oe. Ua whaisina lewa o whaile nei polo kalame. Ai o mate i loa le leia e tele e o lo whaafonga mai. Tele fo i e o lo pa anga sau o lo lato whaafea ngai. A o le anganga i a tātou tatalo mo oe. A mātou whaafonga mai o lo iai le na tangi i lunga o le vala au mai.
pu elona ingoa pu elona ingoa fa au popo mai tatou mali lie fa atasi o la tatou tatalo e ave le atua e mana lea ai le nei taimi o le tatou oi a inga i whanau ia onga whaingaluenga e susia ma me umolo o iai au mai le atua ni upu le va au i o va au mātou ta mā si i atu o mātou a inga tā penanga mo le mālulu le tau o mai po o lava le whaasoa le atua o le pawa o a uma mea uma o le vai i o mātou a inga mātou ti tatalo le atua i a mawhai o na whaasoa soa ina e iaile to mai mātou te whaasoa soa ai le atua i a mātou tupe a wale a wā i a au le tautua ina o na ia mātou a inga whanau ia o onga ta talo malupui a mātou whanau i leo atu ma leo mai po a inga i turapi inga po basi po trains ia po upas fo i le masanina wa ai e oai le tua mātou te ta talo le lātou saonga le mu malupui ai le aise ta ma si tina i le nofo ma tilo i le taimi o le tolu e umai a onga whaamole mole le atua pa iane le atu wai ia fo i le anganga le matau i laua fio o e o lo tau aveina i la tau i lunga o ala tele vavave le atu wai ta talo mo e whai ngā luenga i te tonu o mātou a inga maua le malosi le atu wai le atua ia alofangia i la tau ngā luenga le atua so se mea o tau tua ai mātou i ta talo le atua e tā ua le atua ia maua li poti le lei ia va ai atu e ese le ngalue le lei o le tama lea e ese le ngalue le lei o le tina lea pe o ni mea fia le na mātou ti tatalo ia tau atu e o lātou process i ai le lei o lātou ngaluenga wha oso fia ai foi le fia ngalue le lei a tiri le atu ai tatalo malupui a whanau le social media ta ma wa ese wa tele whaingata wa toe lava o le pūlea mai o mātou uma atu ai no mātou o atu i lunga pe wa tau mawhai le Facebook e whai mai a mea lai ata ma alo whangia whanau lo fangia le va ainga e matua ia lava le ono sai va ia lava fo ile usitai i matua o matua whanau le atu wai e tele la pisi tu lo o lo iai fo ila pisi o lo ofewa iai e te whaawi ngai te ilo le lava le atua whaafetai e whaapea na e asi si atu i ainga ma aia o matua whanau le atu wai ia lato wo ma e lato te masani le atua whaafetai whaia onga, whaafetai mea o pūlea onga le atua e, whaafetai e o whesoasoani counsellors o ai uma o lo ia i le atua, whaamanuia o le mātou manuia fo i lea, pe a manuia a mātou whanau. Te talo mo pepe fo uma lava le atua, tina, ma urunga li i le atua e, ia mauale, ma losi le onu sai, au wale tausiina o le pepe fou, ia le fia, o se mea fia se pepe fou se a inga, ia whaapea fo i le atua, o na mauai o lo vi inga ia mea waso se mea lava, ma tau te fia iai, e te tau lava, o na avatu le vi inga i la ua fio, o e o lo whaatari o la tau taimi mo treatment i maota ngase i fale mai, le atu wai, lo whaatari o lātou a ao le atu wai, mātou ti tatalo le atua tu wae o lātou ingoa i lunga, le atua ia, vave o na maua le treatment mo lātou tūli, mo lātou a uma vaenga o lātou fofonga, le atu walo whangia i lātou, to e tasi la le va, inga o lau tatalo, ka e o no i ele ka nesa le tino, diabetes, dementia, le atua, mātou ti tatalo, ia, a mātou mawhauwhau, ia lavalo mātou mawhauwhau i o lātou tinga, ona e au maia leo le tatalo mo i mātou, a tatawa ai le dementia ma le mea ua iai nei, talo whae le atu wai, ia e alofangia le atua, o le mana o lo walofa le atua, tatalo ia maua breakthrough ma i o lātou tonga fitinga, o lātou vai o lo uinu le atua. So se home uma lava le, pupa home care le masani o na tawa ai iai matalo iai le atua, alofangia whaafetai mo e o asia si atu le atua e. Ia o e diabetes, ia tātou tau mawhai pea e ngā lulue, ia auane i tātou ova atu i lunga, ova atu i lunga. Ia o alavanisi ngase o le tino.
ia tu watu ila wofio le tu wai ia ile to fa au wale malo si fo male fia tausia o ainga ia umili soifua wa olo e umia o mato wola ilo yo wa auta ma ola utatalo le ya lati ya kiriso lo mato wali itama amen ma amen Alleluia. Ia bi ala tātou watua. Olo tātou ia ili vai taumi o taua. Ia. Taua ma fe vai vai inga. O le tino o le mafu fau. Alleluia. E fai foi o tu maanga ese olo tātou o whaalongolongo atu iai. Alleluia. Amen. Ale fai mai ia paulo ua o tau le taua le lei. Ua I u ia tau le tau sinionga. Ua o ta ofi le upu o le whaatua. Alleluia. Whaftai le atua e le nā tia ia I tātou se metasi. Whai mai, ale ai se whaatua. E le fia mai le atua. E tātou te, mātou te tatalo ina ai foi, ina ia whapena, ona tali tonu ina e tātou lea fionga pa ia le atua. E tātou te tau whai tatalo whaatasi e ma tātou tutu whaatasi ai. Alleluia. Wai peon whai mai lana fionga. Whai mai. Ale ai se whaatuatua. E le fia mai ia le atua. Lela whai mai. Ua o tau la le tau le lei wai u ia tau le tau sinionga. Wa fua ina mo ea mo au lea. Leola. Le upo leola. Finished. I have kept the faith. Le whaatuatua. E mana o mia la le tamapa I ai. Te whaatupu le whaatuatua ona. E eita imi ua vai e le whaatuatua tama ona o le tele o le ngasu o le olanga nei. Go ye nisi bo le ini ngā luenga. Ia po le whaapai e fo I wale o su ini ngā luenga au ngā le benefiti e le lava ai le atua ne o lo whai. Ai tatalo ina ia batu ele poto o male ata mai. Alleluia. Ai le ngata fo ilea. Tama. E ele langona. E tatau ona sa ili ia tangata o e fai tau tuspa ia e tutono ainga. Alleluia. E tatau ona sa ili fa mai sa ili mua. Le malo le atua malana miotonu. A wai le leia wa fionga tama. E fa asino e fa tontono e fa poto ai. I le tangata I la wami o tonu. A wafo I ola wami o tonu. E le lei e tonu ai mea mātou te whai. E tonu ai whamanianga mātou te maua. Alleluia. E whai ngōwhia ai. E eini si mea o whainga tā. Ai a tonu nei masa o mātou wala. E te whaia le tau I te le lava ma le lei. Lo mātou ta māpa I ai. E ta talo ina ai. I le suafa manu malo o Yesu Kiriso le atua. Ia iai, ia le vale lei I tutono o ngali. Jesus. Abe ese ina ia le femisa ai. Le atua I le suafa manu malo Yesu Kiriso. Ia ava le tina I le tama. Ava fo I le tama I le tina. Alleluia. Ina ia whapena. Ona va aia e tamaiti se wha o onga le lei. Alleluia tutono a inga. A wa o fionga. A o fo le tama I tusa maona ala. A o ina matua, ele te a ese ai. Alleluia. A o ia o onga. E va ai I el whanau. Ele te mama le tina. E fai lotu. E fai le afiati. E fai tau ngā tuspa ia. Alleluia. Ia ai. Ele tele ina o ili telefoni. Alleluia. Ia wato telefoni nisi ua ave telefoni I tamaiti. E wha no foi na ita maiti ia e whai lava le tala noanga I le ngore telefoni ia o laua fionga a o le tama e tusa maona ala a o ina matua ele te ese ai o tātou wa ia le tele o mea o tutupo mai ele nei o langa ia wa ekte mai e tamaiti ia mea lai o mai lunga TV ai le ekte mai e tamaiti ia mea lea o mai ia le tuspa ia le suafa manu malo Yesu Kiriso whaftai fo ita maa e ta talo ina ia nai whanau tu tono a onga no fo mau. Ia whapena fo ina leo ina e la wafio. To tele fo ina ita maiti o tau matou prayer meetings tu tono o le kolisi. Ia po taile universite
Tama ia whaatuputele atu ia lau fiolo lato nau tainga. I o lato mana tua le tinga aina o ta mamatina. O lo ngā lulue malosi foi. Nisi i le taututongina o lato pili. Lo mātou atua pa i ai. Ia anga le lei whaatupu iai le loto a lofa ia i lato. Awa foi nei whaatinga aina matua. I mātua o lo tau mawhai e sā ili. Ele ngata le tau singo ainga. O tau ngata tāfo ia board ko kongo fale. Ma mea o lo ono nofo ai. Ai leli ielo mātou tama. Avatu le poto ma le atamai. Ia i lato umalawa ili suwafa. Manu malo Yesu Keriso. Avatu foi le poto. I mātua. E awai fo i le tau mawhai. E spoil valea le tamaititi. Aleluia. Awai ele taimi. Ele wa umai. Wale mawhai ese mea. Ia awa whai ngata o na whai atu le tamaititi. Ele ai. Ia ona ese fo ele o le tamaititi ma le ainga. Ai ele atu ai. E ta talo ina. Se i e u mau. Mafusi mau. Le atua ia i latou. Le suafa manu malo Yesu Keriso. E ta talo ina i fo i tutono e kalesia. Le atua lau upu whaawina i alu ma le mana. E fesoa soani e le ngata i e matutua. Ia ai whapenau nā mana ia i fo i le soifua o tamaiti. Aleluia. Ina ia tutupu a e tamaiti. E lofo i o na awa ma matutau ia te oe. Lo mātou watua suafa manu malo Yesu Keriso. Anga lele i fofuanga e kalesia o lo fia whaia. I le tawasuina o le vai o le ola. Ia manga luenga o lo fia whaia. To tele fo i lato o lo tamu whai. E whai ia ni maota ia po ni whale whai ia lato. A taulanga, po osinga taulanga. Ai talo atu whawhai ngofie lau a fio mea umalo mātou watua. Te marsu wafa manu malo Yesu Keriso. Te talo ai mo tangata mātutua umalawa. Aleluia. O we fionga e ui aina mātutua. Ai fua mai pia lava. Whafua lolo lato soifua le atua. Soifua manuia. Soifua fia fia. Anga le dueida lau a fio le atua ia. Whapena o na awa ia i fo ia. Mātua mawhanau. Ia e lato. Olo ia i whamanianga i ina. Ai le ngata fo i lea. I le suafa manu malo o Yesu Keriso. Mātou te tatalo ina fo i le atua. Fale whai ngā luenga. Aleluia. Olo whai ngā luenga ai o tangata. Ia iai tū maanga. E te tau mono mea. Le atua i whare whai ngā luenga. Ave ese ai winga e whamalepe a isi o ainga. Aleluia le atua. Ia pe whaatupu ai fo ia. Winga e le tala whea ngai ai male soifua. Ona ua tele ina tutupu mai tū maanga le atua. E whaamanu a loto e manunu ai loto o mātua e manunu ai loto a inga. Ai le ngata fo ilea. O a inga male pelepe. Wa manunu ai loto o whanau. Lo mātou tamapa ia e tuafa manu malo Yesu Keriso se i whapenana. E anga le talo mo le malo o Samoa. Wa mātou whaalongo ina le fevesia i solo o le atua. Aleluia. Ai. Lea e sa mātou mea e mwhai na whai. Ona o le vala a watu i atu i matu ina atu le malo o Samoa. Le atua, to e whamanatu ia i lato le whaavai o Samoa. E whaavai i atu, o se whaavai e mautu, o se whaavai ola, o se whaavai sa tupu e le whialfani. Tasilona, wa male pelepe le whaavai. Aleluia. Ai se i vanga nā ai le mana o la wafio le atua. Tama ea olo o tele tū maanga ma mea olo matou whaalongo longo ati ai. Ia whaali fo ila wami o tonu. Le atua fisoa soani ia ila tō uma. Le atua o loo whea ngai ai ma whaama sinonga ma mea uma. Ai talo ma le nganga whaftai. Ono o matou whaalongo longo ina le atua. Ia le upu whaawina na tautalangia. E nisi o auna pa ia ile sauninga sa whai mai a Samoa. Le atua whaafitai tele, whaamania tele tu songa i whawhiangainga. Malalato ngā luenga ati a e o whina ngalo o loto o manganga o tangata. Ai talo foi, ina ia ta tala ina le whalongo. Le atua, ina ia whapena foi ina angale leila ufio, ave ese ina upu mātanga mātou te whalongo atu ai i lunga o le ala leo. I oe le atua upu e le fia fia i ailo whina ngalo.
upu e le tala whea ngai ma le whaabae o Samoa, e whaabae i le atua Samoa. Ia alo mātou ta māpa i ai, lona lau ele, ia whaatupu te le ina nisi o fōfuanga o whaia, o whaatoanga whaatupu ai, le atua le ta mau a inga. I le tino, a ia sili fo i la le nganga, lātou te iloa, o la whaamaoni, o la ana, o la ngā lulue, e le ngata i ngā luenga o le tino, a ia lātou iloina fo i ona ngā lulue ai, whaasauina ai, loto ma nganga. Lo mātou ta māpa i ai, tu ina atu pepe fōu, le atua, i le suafa manu malo Yesu Keriso. O ia inisi o tina, o lo whapena, o na whaatalitali, ia le taimi e whapena o na tu ese ai malau olo a tāua. Ia mātou te tatalo ina ai le atua ina, whai alo fina ngalo le atua o wā o lau mea alofa, e le ise se mawhai ona whai ese pepe, tele e mea ta alo e mawhai ona whai, ma wha a wila, ma whai mea ngā ioi ai, ai a umale wila wale ngā ioi, a o oi, o le atua o le ola. Na e whaia, ia le tamai tono le manawal tina, o au mea alofa tā ua ia, na e filifilia, na e whaia ai whaatasi mai mātou, a o mato i eitu tono o manawa o mātou tina. E ai fo i pepe ua whapena, le tua ona whetolofi, ma tutolo solo le tua tu tono o whale, ia e alofa ma wha manuia, ia watu le poto. Ma le matau i mātua, ina ia a o ina le tama, e tusa maona ala, a o ina matua, ele tea ese ai, ele suafa manu malu Yesu Keriso, fo i le susu fou, i oe, haleluia. Whamanatu ia tama, ele o se ngā luenga whaitotasi a tina, le wa ingo le pepe. Haleluia, manawa mai, e sau e whesosoani ia tina, e tala noa ma le pepe. Haleluia, aise i malo lo tina, Aleluia, ele suafa manu malu Yesu Keriso. E tusa lava maua fionga. E a oa ole tama e tusa maona ala. A o ina matua. Ele te e se ai whamanuia i ali imata mai tai fo mai. Olo o lata o whianga i aile atua. Ma nei tiute. Whaia. Awan ave ese fo i le nganga. A whai tio. Aleluia. Whai mai wale au ngā fo mai. E tala pepelo ngā lue ngā fo mai. Ai awane i ngalo. Na o ina fo i fo mai. Ai le mea watupu. E ngā lue loa le mana o le atua. Aleluia. Ia ona suia ai loa le au mea. Ona va ai loa le o le mamalu o le atua. Aleluia. A ia te talo fo i moa li ima te mai tai fo mai. Ila lato ngā luenga o lo whaia. Te talo fo i moa fale mai. Ina ia whapinana iai le alofa ma le whau unga pa ia le atua. I to tonu o fale mai. O lo o iai ni se o ta matina mātutua fo i o lo o iai. Thank you, Lord. Li ia o elo mātou matai. Whawhetai tele lava Yesu. Amene. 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 O lea ia tātou minu te asau. Ia. Ia atono te talo muli lea. Amene. E te talo mo le malo New Zealand. Glory. Ia whapena ma le Radio Samoa. Ta maae mātou te si atu le malo New Zealand. Na e... o lo o ia o fionga o mea o lo mātou nono fuai i o mātou te talo masi i atu mātou taitai. I le whai ngōwhie, le o se mea whai ngōwhie, ai mātou te talo le atua ia ia Amene Yoba. Whai wa ai fuafuanga i le atu nuu, po feo ngā lala le atua e, ia iai le anganga, e iai mātua, e iai whanau, e iai tangata mātutua, e iai o lātou mana o ngata maa e wha mole. I oe le atua, o mātou whaalongo atu lava, e whaisina vivela i isi taimi, e mātou te talo, ia iai ni tāni elu i te tonu o nei mālo le atua, e o lo punu nou, ma te talo le atua, e whaai loa, lo fina ngalo, le atua i taimi e whai ei a lātou fiafianga o lātou kofe ma mea whapena le atua ta talo i ei whamanuia o whai poiponga o e ei whanau e tutusa umama mātou e ei o lātou au ainga le atua mana tua ainga mana tua le atunu mana tua e o lo o mana o mia mana tua e o i whale pui mana tua tangata whai ngā luenga o lo o lo o le au
le atua mātou te tatalo alofangia ia iai se stofa e vaai le tūle na awal mātou atunu ia ma le tatalo mo le Radio Samoa tatalo mo nui maane whaafetai mo le visiona le atuae ma le aufai ngā luenga whaamanuia le aufai ngā luenga uma whaamanuia e wa iai tofi uwala tau le atua iai le atua iai la wafio ia lātou polokalame le atua ia tamao ainga le ngate le tamao ainga le ngangana ma le tofa le atua ia whaapena le atua ia lātou winga e whaatou sina mai iai fo i le atua ni tangata wa ele o polokalame ia o le tupe lava tama e mātou te iloa a fia le tangata whaalongolongo e whaapena fo i ona fia e fesoasoani malangolango whaamanuia lui maane le atua iai le malosi a te ila atua whaamanuia sia la ainga malu puipuia le atua o la ua o taitai le atua e le ngata i New Zealand ia o le telo e kalesia ia o le tatalo lea ia la atu ia ke riso o le oi tatalo mo le usa ia Julia lena a mataina mai a whalongolongo mai Julia ia o mamana we can see na te savali malosi ma e malosi whaafetai mo au tatalo mo i mātou lofa ia Ellen lofa isi au whanau malo ainga uma suafa o ke riso amene ma amene sau ia ole na Samoae whaamalo lava le ono sai a whai e tele i vidi mai pe tele i fia vidi mai ona o le te fia whaalongolongo ia e moni e mana ia le si ufofonga o sau e whaapena fo le si ufofonga o sanga ia e fia ulolo fo i si ufofonga ai ia alofangia i tātou li nei vai aso o tātou o mai iai malupuipuia a inga ma whanau malupuipuia oe o lo whaafonga mai whaafetai tatalo ia ole ele o mātou ole upulava e wha umai le polokalame le o mātou a ole atua e vala au ole atua e wha o ngāra tangata au walo na fina ngalo mo ona tangata i o salo me mito moile nei Pato whaia soifua Samoa o tafsanga politiu ato sa iuli politiu ato soifua ia Samoa
Esisi o matou lima ya oe O te tau o oe toa tasi Matou te ifo atu ai Matau e pa ia oe E pa ia oe Yesu I don't take for us.
soifua no lele malepo fa asoa ma entau sinai ilo uoma uang fia leo Hallelujah, amen.
Whaafianga ia ma pese ngā whaalenganga mai le au whai pese ia ale hallelujah worship team ia mai o tahuhu ia ma le tātou tawulunga o le tātou porklame pe o ni ili ni vanga la fiafio le te talo mo oe ia po le pray for you ia ma porklame whai u le nei fo ia so wharaile ia atu ai fo i ma le nei va yaso haftai le lofo maranga le leo le tua ia i le pule whaaso soi le ola ma le malosi fo i nei tina awale fa mo wino le tātou porklame pe o nei ai le nei vanga le fiafi ia o le tātou porklame le nao le talo mo oe le nei aso wharaile o le amwhaina te fo i mei le aso wharaile o le veiaso asau pe a tātou au lia le lofa maleanga le lei mai le tua ia wha pena whai ona pui pui ma la vea i le tua i le tui tali wantu o nei tina i maota malawa maua fo i se malo longa o le nei po ia wala le whai fo i whi au mga ruenga o le whai unga o le nei fo i veiaso ina wata se furma le 5 minute ona tano leo le tula sfolutu pa fo ina ta minute le toi ia o le tapo klamete o folo fatu ni tato woman e tato pa anga umalava ia pi ona au mali tato wa por klame ile nei foi vanga ole afiafi
Nai fa fianga me tama le lava le nei vanga le fiafi ina ua tulai mai le tatu teimi le wanti 10 minute le tuto na ta leo se lava lo ufa amboe mboe Emo
mo o mia oe me a vai vai lo utino o oe o lo umano si anga a o mai o asoleanga paula valo va Ola si fonga mantango fie le sunga le sa liu tu na I wa tawalunga toile tanto por clame Amelia Mikaele fa tele fata simai manuia tele mano longo le neipo ya manuia foi fe amanga le wenga fai ungo le neiva yaso me se foi lani tavita maro se fu manuia mano longo le neipo ti resa ene fotu tapeni nomen alofatu vai lingi tangielu ti resa ene ia mailanto umolava pe ona mau militato por clame manuia tele mano longo le neia a fiafia me se fe amanga le wenga fe ngai matato le fai ungo le neiva yaso tanto por clame lina manuia tele mano longo le neipo me se fufuanga o le aso ataiao ia fa pena fo le sauninga le aso sa frai tato le aso ngafua ile lo famalanga le yo le tua sa si fanua se fa so foi